Jompujola development khobjak longkampara debitrani kaipeng bwsainimung laljikam kaipeng thangnai talchi haingka bemar hamyangui yakung yak kosok mwnamui tongkha tini Jompujola press club ni wngui debitrani kaipengni mungui Kabadi bazar Bishamganj bazar Tagarjola bazaro donation khaileka tini debitrani kaipengno rang yapalaika joto Jompujola press club ni adongrok lamsoko hini kapani takuk tui bukuk song ang non loge dikemol son paisok paika lungkham kamiwo norok lui maman khana amok social media wa viral mani sini bukuk bini burui bini wife bini loge song David ani kaipeng abo 10 mas hayengkha tamo bemar abo kebo saimia tabuk jibi sagamno talangna nai tongo jeng tabuk paisok paika Jompujola press club ni wngui David rani kaipeng ni mungui jeng je donation khlaimani lukuroni thani jeng kwbangma chuba chumankha tei borokno bo paiflai hambai tamoni hingke jeng omai kene jeng chubachu khailane nango tiprasa bai tiprasa tamo wanjoi jeng wanjoi no bo jeng kubuni borok no bo jeng omo haike jeng help khaio sahaଯ୍য khlaio chudu tiprasa ni bagui simingya jeng bachaya jeng jotoni bagui omai kene jeng paisok paika tini David ani kaipeng o bini khungo omo khe bini loge song nini bumung tamo tamo Laljikim Kaipeng. Laljikim kaipeng na Laljikim kaipeng ni bihik 10 mas wngkha tabuk belai sak hamya bini bini bwsai bo belai kosto mankha tamongkhe bini bwsarok no bo nainani joto kisu nainani bini bwsaisi tabok bongkha hingke jeng bisingsa habui malia mwnangui tongkha bini yakung 4 ta no yakung kainui yak kainui 4 ta tabok doctor samani toipedi jibi o abo naigirano jodi se operation khai jodi hamya hingke borok tansonani hi omai kok rwlaiman tongo na tansonani na hingke puila sagrodi nini burui David ani bom hai bemar wngkra puila bahaike chengra mane First na. first Age ni ke ko bini jora tei mane bini besarok kisa jogota sao. besak sauta Basak sao. Haike samani age samuru ta tango samung ke tano mane asek tan jata. tamo samung khailai naro age mane ramar ude rahu ro te khai khe Rabar baksa bolong tei muyaro mahai phala. okay Haike yang bini besarok se sakata haike bini jak tei mane tei tukuk puru bo mane orde jora kongnai ta bo kufur phaio tei nangpuru ta tei nangpuro haike tei nangpuru tai srapsa tongke hai kachak ting phainai ta haike jeng thangra ubo bejal ongya bini ukobasa samani si doctor thangka hapaniao besak sakrubani thapani udi puro hapania thangke bini jotono mane oro selen jotono injection roke mane horopo ses paikata hamka haike tai 2 din 3 din pore suti doctor rok rena hinmani mane jengbo happy ongkata haike tu mane bakhang musufuru phungo sufuru mane ting saudo ro bini kongsa yakta mo bolongo thangoi muya phaipro muya phaina blena muya phaipro de tam bagui thang bolongo bolong mane jeng age ni phalta mane tam rogi saimaya jengke yor do warjak boloni yor do war siyo siana siya haike doctor thane haike sagata ro hai kachak phaika jok te hai 20 nangka oros kapka doctor 2 din ro tai 2 din 3 din tongo naikha hai pono komong yata asuk bare te haike yang de romka yang de bonai damna haike yang de thangna hinmani jeng nogo phaikata nogo phaite tai bare ka duita tai o yak se kachak mani o aroni thoi dena wi de blood test khai mane thei porikha deklai ya oro ke khayata oro khay orno thei na una o kachak ni thei na yana orno direct thei na blood test khai na tam report manka report ke siata oro hapanyo mane bini ko rogi si thik ongya ko haike jeng oro phaika haike bonaji bisi tam sa bisoi no de bar de tam sa ga hai phul kata haike ko soma phaika jok te kachak ni kosom kha ekdom kisata kham kata haike ekdom binanga duita tai duita phaika kaini na ya kaini orde ga yakung kha aprong yakode aprong yakung kama kosina obo kainai age haike khamte ongka bis orde thibo bo bis nang manita haike ulo yang bo ko biras bo thangka ongpi yang
Hake tai 4 mas 5 mas kayak kisah ko mongka. Hake yang rakata bini ko bahan rok Bahan raka. rateng segjora. Hake tinta, hake hamka. Hamkai ro Amui no pheka. no ko mane uto tam raka hake obo hai puru mai mui songo hake u nok bor phar kata. Hake jeng thang yata ta jeng thang leya. Hake tai wesa bini basaro hai jok tai wesa jok. Ulota hake jok puru tamni bagai angsa. Hake thangka UGBO. GB thangai Koi mas pore thangka jibi bongke. Omo 7 mas de kakha sieta. Mane uro wendison tam rakaba. Hake tai bare wo Yakung ceng man ingke koi mas pore ceng. Yak puila to yak singra ule. Mm. Yakung ke koi mas pore ceng tika. 8 mas kakak. Uro songone te. Hake bini yakung ke uro kaisa sita. Kongsa se. Kosom bhaika. Mane bebag ong yata kongsa se. Yak rani yak singa sana. UGBO GBO. Hake ong te tai joka tai bare indison remani si. Baribu. Mai chamaya ya hai thinai na nai kata. Hake ang chengbo wana bole. Ke yakung yak kosomon ingke hospital jibi te sob no phai kosomon. Obo kongsa ke UGBO. Jibi bo. Kongsa sikon ke. Pura kosomon ka. Hake tai bare ke bini jakung rok uko kosom hai phai kata kachak rok. Mane kosom phai tei hake tam rom ka matai ne rom ka hai wan so kata cheng. Hake u nogo phai ke bonaji raka tam raka. Hake chengbo wana ka. Hake tai u makunda thangka. Puila yakung je kosom khai mani abo aroni thui na woi de blood test khale ka. Thai wo na yata. Hake bini thai se isa ira oro ko mong khata bo. Thik ri ka. Hake u makunda thango. Makunda thangai oro kosom tei phai kata tai bare kata. Hake himaya kulu khai mayata bamai thang kata u gare nawai thangka. Makunda hake oro tai oro 5 din 6 din de kawo oro tong manita. Mane layo 10 din. Bisa korok besan ini. Ukroksa. Koroksa kon na. Dong ke hambai sini David ne kai peni buni husband bini loge soni sin kukti khanaman ka motamo bemar doktor bo kun phano report rimayat abo tamo bemar belai wana masingsa nge jeng tabok jeng jampujala press club dingoi bini mungi jera rang donation khaimani tabok jeng brono yafarmini agola brok jibi wat brok thangnai nge mo kani jeng update roi tona hambai जतन खुलुमखा आं पिनाकी देबर्मा हास्तिनि जत लुकुरंनो दुर्गा पूजा एबा अशमतानि खाका हामते हामचांगमाया फरु आमा अशा फाइमानि बागै तुबुई फाइका स्वर्ण कमल ज्वेलर्स निनिसलाय ताइब खाचु लुकुरगनि बागै तुबुई फाइका शारद अर्क अफर्स अ शारद अर्क अफर्स चेंगि रिजांगनाय 30 सेप्टेम्बर निसिमि 10 अक्टोबर चरा अल चराव त्रिपुरा हास्तिनि जत लुकुरंनि बागै सकान बतावनाय ताई आबोनि लगिवो चेंगि तंगो कटर खलाई चेन एक्सिबिशन बो Shogara tongnai mega lucky draw daily lucky draw tai tongnai shalbung paimani logiwo manai rangchakni puisha amo simi bayako diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai tai kacham rangchakno silai katal hallmark ganang kanmani paimanai jotona lamsago स्वर्णकमल ज्वेलर्स नि आगरतला ताई उदयपुरनि शोरूम हामबाय